Wow, lihat, kita menemukan mainan. Wih, wow, ada mainan apa saja nih ya? Kita lihat, ini ada kereta api temannya Thomas yang memakai kacamata, teman-teman. Namanya kereta api Wave. Worry, I'm a strong engine. Wow, dia membawa gerbong yang punya wajah, teman-teman, warna hijau. Keren. Oke, kita masukkan ke dalam keranjang. Dan ini ada kereta api temannya Thomas lagi yang bernama Diesel. I'm cheering for. There they are. Wow, dia membawa gerbong warna kuning dan gerbong penumpang yang punya sayap. Wow, keren sekali. Wih. Dan yang terakhir, truk towing, teman-teman. Mobil truk yang membawa mobil. Wow, mobilnya mobil rally. Keren. Wow. Oke, kita cari lagi. Wih, lihat. Kita menemukan mainan yang lucu-lucu, teman-teman. Lihat ini. Ada kereta api Thomas yang... Halo. Wajahnya lucu sekali. Lihat nih. Wow. Keren. Wah, lihat juga ini. Ada kereta api berwarna merah. Wah, bisa berubah jadi robot. Widih, keren banget. Wow, mantul. Dan ada dua kereta api kembar, teman-teman. Kereta api badut warna biru. Wow, dan warna merah, teman-teman. Keren. Wah, di bawah juga ada mainan konstruksi. Wih, ini eskavator untuk menggali tanah, teman-teman. Wow, keren. Wih. Oke, kita cari lagi. Wah, ada di mana ya? Wow, lihat. Wow, ada mainan truk monster dan kereta mainan mobil bus Tayo. Hari yang baru dengan Tayo yang baru. Benar. Wow, keren. Wih, dan temannya yang warna merah, namanya Bus Rogi. Apa yang terjadi? Apa aku gemetar seperti ini? Bus Gani. Wow. Widih, keren. Dan lihat ini, ada truk monster. Truk monster yang berbentuk seperti dinosaurus. Wow, dinosaurus T-Rex dan Triceratops. Wow, lihat dinosaurus yang punya tanduk yang ada di kepala dan di hidungnya. Keren. Wih, brum, brum. Mantul. Wadidaw, keren sekali mainan yang kita temukan. Sekarang ayo kita bawa pulang mainan yang kita temukan dan ayo kita main ke teman-teman. Let's go. Oke teman-teman, lihat kita sudah sampai di tempat bermainnya. Wih, mainan yang kita temukan juga sudah kita susun dengan rapi, teman-teman. Wow. Oke, sekarang ayo kita rakit kereta api yang mau kita jalankan di atas rel ini. Kita pilih kereta api yang pertama. Kereta api temannya Thomas yang pakai kacamata. Namanya kereta api Wave. Oke, kita buka, teman-teman. Oke, sekarang kita pasang baterainya. Baterai yang pertama. Baterai yang kedua. Oke, kita tutup. Dan sekarang kita kunci. Oke, sekarang kita jalankan di rel warna biru dan putih. Wow. Wih, keren. Wow. Oke, sekarang kereta api yang kedua. Kereta api diesel. Wow. Kita buka.
Oke, kita pasang baterainya. Oke, kita tutup lagi. Dan kita kunci. Oke. Wow, sekarang ayo kita jalankan kereta api diesel dengan gerbongnya. Gerbong warna kuning dan gerbong penumpang yang seperti punya sayap. Keren. Kita taruh teman-teman. Dan sekarang kita jalankan. Wow, wow, Oke, sekarang ayo kita pasang gerbong kereta api. Wih, kita pasang gerbong yang pertama. Gerbong yang punya wajah. Gerbong gerobak. Oke. Dan gerbong yang kedua, gerbong yang punya wajah juga. Gerbong penumpang teman-teman. Wow. Oke, kedua gerbongnya sudah kita pasang. Kita taruh lagi di atas rel teman-teman. Dan sekarang kita jalankan. Wow, keren. Wow, teman-teman, sekarang ayo kita coba lihat kereta apinya dari dekat. Wow, keren. Wow, oke, kita lihat dari atas. Wow, keren banget. Wah. Oke teman-teman, sekarang ayo kita coba mainkan mainan yang sudah kita susun di belakang. Kita pilih mainan kereta api badut warna biru. Kita turunkan dulu kereta api Thomasnya. Sekarang kita lihat. Wow, lihat teman-teman, cuman ada 2 baterai. Oke, kita pasang baterai sisanya teman-teman. Oke, kita coba hidupkan. Wow, lihat banyak sekali lampu teman-teman. Hihi. Wow, keren. Hihi. Wow, kereta api badut yang mempunyai lampu disco di sebelah kiri dan sebelah kanannya teman-teman. Keren. Wah. Hihi. Mantul. Oke, kita lihat dari atas. Wow. Keren. Wah. Cucu. Keren. Wah. Oke, sekarang kita matikan teman-teman. Keren sekali kereta api badutnya. Wow, kita taruh lagi tempat semula. Dan kereta api Thomasnya juga. Oke, sekarang kita lihat kereta api yang sudah kita rakit teman-teman. Wow, ada kereta api diesel dan kereta api. Kereta api yang kita sama teman-teman. Wow, cucu. Oke, mungkin sampai di sini saja video kita hari ini.
Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah teman-teman. Wow. Cupu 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 cucu. Hihi. Wow. Oke. Dadah.